Aró añí Molla Hosor bái endoré mocora dito saidde, añí uggwá cúro manúic hísabe mocora hoódde hár zonottú asé, hár zonottú dibolla hók asé kiyólla, Arkan decór mazé hottí zonor hók asé de tolla. Arkan yíanolla hottí zonottú fure de tolla, Arkan yíanolla hottí zonottú than asé de tolla. Tóile ki hoilé, ehón hono ekkán dec zodi azadi goittó mone hoilé, dhákor decóttu sáat diya foré báiyain. Mog bagire Thailende, Indiaye, Cinaye sáat diyé de tolla, Arkanor mazé aziya tor kubotolla tagot sola ói faijjé de. Añára Ruáingaré honíkiye sáat no der de yíanolla buli, aziya añára sáat no der de no, sáat der, sáat loi no zani de añára. Larái gorí zanir, baáttu uggwá sáat lowa foré de, íba de asé sáat loi no zanir de tolla buli, aziya añára konzurir mazé táki giyói de. Añí mocora dito saidde hondilla, añára ARSA mujahidin Molla Hosor bái aindóttu, mufti sáb ókkolóttu, onará uggwá de asé kanuni de asé uggwá, hodom uggwá uçó, onará de asé jomaat uggwá loiyaré, dar Hádazári madarasa Molla Hosor mazé ofisot zai, Jomaat Islam loi doloi, Daktor Yunus hoóde íba bicí bála hukumot, ítattu insaniyot asé, ítattu humanity asé, íte de asé añára Ruáinga koumoré bicí muhábbot goré de, ér bútore tuáñra zodi modot sailé íte modot goríbo. International bábe modot no goileyó, mane personal bábe modot goríbo. Jomaat Islamor mufti ókkol loi onará zai dol óiba. Dol óiba ze, añárar loi tuáñrar loi kanuni agreement goró. Mundu buzi de mazé añárar Allaré diyé de doulotor jinis ókkol, gabi jinis ókkol asé. Tuáñra 20 bosór hoó, 10 bosór hoó. Añáráre ek só macolla buli, ek bosórolla, tuáñra añáráre 20,000 fuain tilin dido, 20,000 fuaindóre añáráre ostoro dido, añára decóre añára azad goijjúm. Añára decóre añára azad goijjúm, añárattú youth ókkol asé, añárattú nojuwan ókkol asé, onará añáráre matiyar do. Añára 6 mac no laibo, 3 mac no laibo, tuáñra zodi añárar fuaindóre zodi 3 mac tilin di, añáre atiyar tilin di, tuáñra zodi añáráre zodi atiyar dile, to 170, 370 kilomitar zaga asé Bangladec Indiyar border. Available tuáñra añáráre azadi gorí kúli do. Añára decóre añára mari, añára azadi gorí loi. Onará añáráre agreement goró. Tuáñra añárattú 20 bosór decór laf háiyo. Añára decóre amodoni 20 bosór háiyo. Tuáñra loi añára loi agreement goró. Tuáñra ki soódde? Híyan añára loi tuáñra añáráre kúliyaré hoó. Añára decóre tuáñra azadi gorí do. Tuáñra decóre azadi goijjé, Indiyaye modot goijjé de. Tuáñra dec aijja Bangladec sádin óiye de. Añárar yó tuáñra añárar loi border hísabe, tuáñra musolman hísabe, tuáñrattú añára hók fai, tuáñrattú añáráre modot goríbolla hók asé, tuáñra añáráre agreement goró, kile bade Arkanor amodoni jinis. 20 bosórolla agreement goró, añárattú 20,000 fuaindóre tilin di, 20,000 fuaindóre atiyar di, moidanor mazé golai do. Añárattú atiyar táibolla, sai táibolla, taifin nai. Manúic bicí dukkót fori giyói, maincóttu ar boddacor baár ói giyói. 5 lak manúic asé de Bormar bútore honó hefazot nai. Ek sekondor janor hefazot nai. Hána faní, ítarattú hána faní nai. No janor hefazot nai. Ítara manúic kurasor sóngot tole goille mane Bangladecót asé, cánti tóri giyói de. Bormar bútore asé de manúic bicí zulumot ehón. Bicí zulumot. Ehón tó háibolla hátot hái no farer manúic obar dukkót. Ehón atiyar táibolla thaim íba nai. Bout bosór sofor goijjé, ar sofor goríbolla thaim íba nai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar 24 beggún gurufór báiyain? Allah taala beggúnore sóhi salamot rakók. Ruáingga hoóde íbar mon dil to honó fúan nai, cánti to nai. Mor báiyain, baki ekkán hotá hoitó mone hoódde, ettóttor mabala iín ór kiyólla, iínor fisé át asé fáñlla héndilla dilor mazé ekkán cubó aiyé. Kiyólla, aziya tók zedún kemp furi aiccé, éntu sailé beggín ódode Ruáinggar kessú háiyan ókkolór át asé de yían dehá za, sóbut ó foroborti zai hé hon noóileyó. Yá yó kessú kóla hála héndilla hotá neeli aiyé de, kessú añárar hókkor báiyain accíl de héndilla zaga buli hoóiyaré, kessú héndilla munafekor fuain de asé, hítara asé de zaga híin héen hoóiyaré de asé, héçe oin diyé héen hoitó sar. Ar kiyé hoódde góttu dóijje de héen hoitó sar. Tóile yíanor hákikot ar neela yíanor nan bicí zoruri. Kiyólla héen hoilé, kemor mazé añárar kessú ulama keram ókkolé ekkán héndilla gúcona diyé, hon hon báiyain de speech dibo de, hon alem báiye ki hotá hoibó de, hon zagattú hon aibó de, héen hoiyaré ekkán voice clip héndilla neille de, serangor maiddome zanai giyé, fúnai giyé, hár uggwá báiyain de fúinno dóit fare. Toi yíantu de asé, 250 organization e statement loiyaré Mog bagire de asé, support goijjé fán goríyaré onorá soó, Mogóttu hók maga cúru dóijje. Ehón yían de asé onorá ek duaite sailé ze zobinor mazé añára zulúm háile motor añáráre sára de, kiyólla 95% musolman country hísabe uggwá kolmawala muúmine zodi duk faile ar uggwá kolmawala muúmine bordac gorí nofaré de yíanolla añáráre ekbar no ek ek hók bar añáráre ki diyé, tará sára diyé. Lekin añárar kessú activist ókkol asé, onorá gom gorí buzí sinti soó, zibá ehón yai lolese sórkar asé Bangladecór, híbaye nize bade ki hoói diyé de, duniyaré announce gorí diyé de, Thailandor mazé boithók óiye de, héçe endilla endilla beggín, onorá beggíne fúinno. Bangladecé honó hálotor mazé Mog bagi hoódde íba uggwá kanuni sórkar noó hísabe añára tará loi deal goríbolla honó hálotot razi nái, noóiyum. Héndilla hoiyé de zagar mazé 250 munazeman, Ruáingar activist ókkol de iíne Hoçé zaiyóre dui diya fán lager, onora híyan gom gorí, tazarat gorí só, onora nizoré nize uggúa lela gorí, analyze gorí só. E Ruáingaré zulum gorédde hone, zulum gorédde hone, onora gom gorí buzí sinti aró só. Yar age yó A.K. Abdul Momen sáb zibá accíl, híbaye nize bade hoiyé dé duniyaire Bangladecór añár zobinor mazé honó ARSA hoó dibar nái. Héen hoi afisé mana goijjíl. Lekin Ruáingar kessú háiyan ókkole ARSA asé buli hoi hoi, ARSA re shilling gorer, ARSA re support gorer, dinor marer buli hoi hoi, kemp fura diye, zir fuaine zulum goijjé, dhoilla bodhoilla mara ókkol goijjé. Akér den ARSA asé de yián support gori diye hone, ódede Ruáingar activist ókkole. Yá yó mor badi ókkol, zin 250 munazama hoór manúic ine Ruáingaror hodún ocáhai mozulumor uore nam didi solodde, hodún family falodde hodún manúic. Ine ehón Mog bagire uggúa Bangladecór uggúa sorkare no manedde óile, añára hodún sára loi de, añárare ítara asóra diye de, yiánor ekkán mean añára kenne activist hoódde híine. Onora gom gorí buzí sinti só mor badi ól. Te añára zodi cíyandilla búl goille añárar murubbi ókkole, añárare foroborti zaiyóre honó Bangladecór pablik óite, Bangladecór sorkar óite añárare honó kualot zura anta lati mariyóre duñraibó né zoñle zoñle. Tuáñra ekka báfi sinti só né Ruáingar amma pablik bái ain. Tuáñra ziínore support gorór, e Tunki, Nesoilen, folana organization ókkolore tuáñra ziíne support gorór, iínore ekkán mur háiyore tuáñra buzí sinti só né mor bái ain. Iínor waja ki? Añára zulum háidde iínor waja ekkán asé to. Hé? Aijja onora gom gorí buzí sinti só iín. Iín mamalare zodi tuáñra beci durottu uggúa analyze loiyóre, nále mor maiddome nizore nize uggúa zodi analyze goró, onora beci gákottu koribottu faiba, kemot asé de murubbi, kemot asé de youth brother ókkol, kemot asé de maa boin ókkol. Tuáñra gom gorí nizor demakore kúlo, tuáñra racon háileyo, uggúa Allaye diye de, zobinor mazé háiddo hoódde to. Añára refugee óiyi de, refugee háileyo añára háram no háir, cúro guso no háir, córak no háir. Allaye ziín mana goijjé, nobiye ziín mana goijjé, híin añára no gorí to. Allar adde nobir hókum mozin toli to. Tobe yó, tuáñra ekka báfi sinti só mor badi ókkol, iínor bútore tuáñra endilla zodi no báfile, as fis onora gom gorí uggúa nonda háiba. Ruáinga zati gom gorí uggúa nonda háiba tuáñra. Óito fare cáyod tuáñra guare destroy ói zaiba goi, kiyólla hoó fare ni? Yián báñgi hoón nan faida do nai, munaseb no. Tuáñra destroy ói zaiba goi, duniyattu hóraf nai, háibolla ekkán sára no faiba, endilla ói zaiba. Kiyólla? Tuáñra ziínore tuáñra support dor, manúic iíne tuáñrare direct bikari banaibo. Ziín organization or namor uore soler, añára tuáñrar fiçor uore nam diyore soler, iínore zodi tuáñra waba goror óile, aiyé saiyé Ruáinga zati ekkuare duniyattu miti zaga hoódde, ekka táibolla sára hoódde yián udda no faiba tuáñra. Kiyólla? Añára Ruáinga zati elóm foijjé de íba elóm no. Sóiyi elóm zodi foittó buli, Bangladece ze ham loi kélar, ze rasta loi zar, rasta yián añára siyasotdar ókkolottu apna foittó de. Eke dike hobbar goijjé, yala tuáñra bul só, yiánor mazé Ruáingalla doror luksan óibo. Kiyólla? Ziyán mazé añára sára diye zobin yián sorkare zodi endilla no héen goille, añára zodi endilla ói héen goille, añára uggúa Bormar mazé aijjó sorkar asé, sorkar híbaye foijjonto Mog bagire uggúa pablike foijjonto héen hoódde ki terrorist, atongobadi, hóram manúic, tará añára honó halotor mazé accept no goijjum. Héndilla hoódde zagar mazé añára Ruáingar activist tarare statement loiyore duniyare announce goriyore añára taráttu hók magir. Buzí sinti só né Ruáinga zati. Zulum hone gorédde, zulum goríbolla sáñt hone dedde. Ó badi ókkol, ar matite mon no hoó ni. Bout din no mati ni gurubot, aijja fitta fari zargoi iín. Iín cádi ze ó badi ókkol iín de, zendilla hoibo hók goi. Iín de asé, óito fare iín cádi. Golot biyadobi maf goijjó. Assalamu alaikum.